Ça y est, c'est moi le roi. Je suis le king size, le maître du monde. Non. Non. Alors, ah bah, va marcher maintenant, hein. J'ai conquis dans la nuit le royaume de la Ponétie avec une poignée de serviteurs soumis. Et maintenant, j'ai près de 10 milliards de saltamanques et de troubadours à mon service. C'est assez génial, ils sont tous incroyablement beaux et je pense que je vais aller un peu à leur rencontre d'ailleurs. Le roi truc arrive, acclamez le grand truc. Merci serviteur. Serviteur, j'ai soif. Être roi, c'est avant tout sentir que nos qualités qui nous rendent supérieurs à tous ceux qui sont maîtres de rien du tout. Va comprendre cette phrase. Acclamez le grand roi. Ouais. Allons diffuser de l'amour, mes amis. Ouais. En ce qui me concerne, c'est le fait d'être le plus fou qui me permet d'être le roi des fous. C'est facile, ça s'applique à tout. Bravo, grand roi truc. C'est mon serviteur le plus fidèle. Il a jamais servi autre de quelqu'un d'autre que moi. C'est vrai? Tu t'occupes même plus de toi, tu te douches plus de coups depuis combien de temps tellement tu t'occupes de moi? Bah, je sais pas, quelques années là. Quelques années, quelle dévotion. Sans haine, juste savoir qu'on est le meilleur. C'est aussi être humble. C'est pas parce qu'on est plus intéressant que les autres qu'il faut sans cesse écraser les autres avec notre puissance. Les autres, on parle tout le temps des autres. C'est quand qu'on parle de moi? Ils font dodo, parce que mes serviteurs, je les exploite beaucoup, donc ils ont besoin de dormir. Donc on fait des trottoirs mobiles comme ça, ça a des roues, ça roule bien, c'est bien. Je suis le roi truc et c'est moi qui ai invoqué le soleil pour que vous ayez chaud. Êtes-vous satisfait? Absolument. Oh, génial! Un serviteur satisfait est un bon serviteur. À la vôtre! Les relations humaines, c'est une grande bataille d'ego. Et c'est comme si se sentir supérieur et réussir à l'exprimer suffisait à être supérieur réellement. Conscient ou inconscient, ce conflit est beaucoup plus explicite chez les animaux. Femelle, territoire, grosse crinière. On va essayer de trouver des gens qui veulent faire des bisous à mon kiki. Ça marche. L'oreille? Oh là là. Il a fait un baiser à mon kiki! La puissance qui te donne l'impression d'être au-dessus de tout est phénoménale. Oh. La confiance en toi te permet de tout faire, tout surmonter. Il suffit de savoir qu'on peut tout faire et la voie de la réussite s'ouvre devant nous soudainement. Le maître des énormes petits kiki que t'as. C'est pour ça, j'ai été programmé roi quand ils ont vu mon grand kiki. Ils sont tous mis à genoux comme ça, j'avais jamais vu ça. C'est impressionnant. Bah, du coup, je vais m'installer, mais on se recroisera, mec. Non ! La force mentale. C'est grâce à ça que je suis roi. C'est aussi grâce à ça que les sportifs gagnent leur compétition de celui qui pisse le plus loin. C'est grâce à ça que la lune influe sur les océans. C'est grâce à ça que les animaux attrapent les autres animaux. J'aime bien ce mot, les animaux. Si tu n'as pas confiance en toi, tu ne peux pas avancer, évoluer. Alors prends ton courage à deux mains. Et toi aussi deviens le maître du monde. Hey, gamin! Eh bien, gamin! Revenons-en à moi, voulez-vous? Je vais aller me distraire en ville avec mes troubadours. Ils ont organisé une grande sauterie pour mon arrivée au trône. Allez, Yaki! Au royaume des trucs, on prend le bus! J'en ai tous mes serviteurs, on va aller faire la fête un petit peu! Allons faire la fête! Bonjour, chauffeur de trucs! Je suis le roi truc, ton nouveau maître! Enchanté! Enchanté! Je veux aller en ville pour voir du spectacle, les troubadours m'amusent beaucoup! Je vais t'y amener! Ça fume sa voix, c'est de la racaille. Clap, Jeff. Ah. Tu m'as à manger. Oui. Garde, spider, quel le roi, Doriac. Doriac. Garde, spider, truc, quel est là. Le roi truc est tombé devant un de ses serviteurs. Il l'a pris pour un dieu, serait-ce un personnage divin que j'incarne à l'écran en ce moment même.
Je note les points. Ah, bah, c'est les peintres du serviteur. Truc, je suis le roi Truc. Truc, je suis content que tu fasses des belles œuvres pour le roi Truc. Je me reconnais dans ses traits. Le roi Truc a une nouvelle loi. Toute personne trouvée sobre sur la route sera punie. Avec un cul-sec. Le roi Truc est là. Merci, mais applaudissez, serviteur. Merci de diffuser le féminisme dans le royaume de Truc. Le roi Truc est roi du matin jusqu'au soir. Jusqu'au soir. Mais tout d'abord, hop. Vous voulez des lentilles? Elles sont un peu chaudes, mais elles sont bien. Je vous remercie. Ah oui, d'accord. Ah oui, non. Ah, c'est plus cher. Pas si ça rentre sur mon appel. Bonne soirée, mes serviteurs. Quoi, tout le monde me regarde? Mais parce que c'est en train. Toujours un mec chelou qui me suit en vrai. Hein. Faut pas être tranquille. Hein. Faut être un personnage de film. Bon. La journée des trucs qui n'avaient aucun sens. Le roi Truc pense qu'il y a un truc bizarre qui se passe. Voilà. Les gens me regardent plus. Je n'existe plus. Si je sors pas cette vidéo, je disparaîtrai. Web et de l'imaginaire. Il vient de me passer au-dessus sans même s'apercevoir que j'étais là. Je crois que je suis en train de disparaître. On se rappelle. Ok, on fait ça. Allô? Ouais, non, je te laisse. Ok. C'est perdu. Ferme ta gueule, roi Truc. Truc, je t'aurai. Ah, rapproche-toi. De putain de gueule. Roi Truc, tu m'énerves. Truc, je t'aurai. Dieu de la décadence, du désordre mental. Qui sait plus, Roi Truc, il est là, Roi Truc, il est. On sait plus. Vous laissez les il est resté à mes 30 mais j'ai demandé des questions du lent, j'ai des mots chers. Truc, je t'aurai. Truc, je t'aurai. Là, la paix sera détrônée. Mon Dieu, t'es même pas capable de faire un plan fixe, bordel. Les gens, ils sont où? C'est mon royaume, ça. Mon royaume pour un dada. Un dada. Si j'ai un royaume, je peux l'échanger contre quelque chose. Ah, c'est une sale nuit, moi. Je viens de passer droit à prostituée obligée de racoler sur son propre royaume. J'ai pas tout compris. Et la fête a bassé son plein. Et puis on m'a donné un verre rempli de poison. Et après, j'entendais des rires et tout ça. Et on a abusé de moi toute la nuit. Je pense que c'est un coup bas de la princesse du désert qui voulait mon trône. Parce que ça fait toujours des jaloux quand on est supérieur. Mes ailes ont boulé trop près du soleil, on m'a tout pris à l'apogée de mon sacre. Je pense que je vais faire profil bas dans ce bas monde désormais. Alors où je vous parle, je suis cachée parce qu'il y a un mec qui me suivait et j'espère qu'il va pas... Non, non, non. Ah, c'est ça, Roupi, monsieur, c'est ça, Roupi.